Aijja onorár hañsé areggúa bídiyo loi házir óiyi, zibá niki féccor kensar biyaramor 3 namboror bídiyo. Zibár mazé añára hotábattára hoiyúm féccor kensar biyaramottún añára keéngorí basi fariyúm ar ki gorídde ói tákile añárár féccor kensar biyaram homi aibó, yiánor babute hotábattára hoiyúm. Féccor kensar biyaramottú basi tákibor boóut dhílla rasta ókkol asé, kintu ére bútore ekkán rasta óiye dé cuñça hánattún basi táka, cuñça hánattú duré táka, cuñça hána félai diya, cuñça dúattún basi táka. Ze zagar mazé cuñça hána ar cuñça dúa asé, hé zagar mazé luksan ókkol ó becá-becí asé. Zodi yó éndilla rastattún cuñça dúa asé, cuñça hádde héndilla rastattún áñçi za foredde ói tákile hámica mask ore findi tákiba. Noódde ói tákile onor féccor mazé dúa híin góledde ói tákile onor féccua borbad zaibói. Onottún zodi lagedde one féccor kensar biyaramor hótarat asó otóba onottún féccor kensar biyaram óiye, tóile one féccor kensaror skin gora zibá niki kompiutaror mazé saik gorí saá hoóde híba gorí faribá. Ottún hoiyí de mutafek cuñça hána félai diya otóba cuñça hánattún basi táka óiye dé ekkán bicí bála torika tuáñr féccor kensar biyaramoré homaibólla. Zodi one cuñça hána félai di faijjó dé ói tákile, cuñça hánattú basi táki faijjó dé ói tákile, onottún eddókottú eddók féccor kensar biyaram hom óibo. Zodi yó one zodi ehón cuñça hódde ói tákile, ehón foijjonto deri noó cuñça hána félai dite. Cuñça hána félai di baade yó 10 bosór otóba 15 bosór foijjonto féccor kensar biyaram otóba oinno oinno kensar biyaram ókkolor hótara yó táke. Zendilla niki galor mazé kensar ó, golar mazé kensar ó, otóba ze zagar mazé onor cuñça dúa baijjé, hé zagar mazé kensar ókkol óde híin óibar hótara ókkol táke. Añára zani ar añára biccác gorí dé cuñça hána félai diya hoódde yían ekkán bicí muckilla faisala, hás gorí honó modot sára. Héçe aró online resource ókkol accíl manúic ókkoloré cuñça hána félai diyar mazé modot goríto. Ar héçe síra goríyeré cuñça hána addó zodda hánallai bóliyeré hotline ókkol accíl, ziínor duara manúic ókkoloré modot goríto. Ar hé modot íinor duara cuñça hána bicí homi aiccé. Thaim diyó dé yíanollai cúruttún lóti last foijjonto añárár bídiyo tinúa saiyó dé yíanollai onoráre becá-becí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.